Sos sinnos de Mialinu Pira Capìtulu cuintu A sa libra Pio dodicesimo 'eniat a sa libra sudoratu e assagatatu, a lamentu ca su caminu pro arrivare dae Roma est tropu longu e malu. Ma Bachis Pinna l'ammentaiat su dèvitu chi sos papas de sa Creja Romana aian chin sa libra, dae cando su babbu, Giogli, mancaiat chitas intreas pro andare a Roma a los cussitzare a fura, sende s'ùrtimu santu cristianu de su mundu, cussitzos chi però issos ascurtaian ma non sichian. Jeo, naraiat Pio dodicesimo, apo ite 'achere in su Vaticanu. A l'ischis chi donzi die 'enit zente dae totu su mundu a m'idere iscampiatu in su barcone e a m'arrejonare? Regnantes, rees e reinas, presidentes de repùblicas e capos de guvernu, ministros e imbasciatores, cardinales e miliardàrios. E tue lis leghes sos cussizos chi t'an iscritu sos ufissos e los beneiches che bonos. Bi la secaiat Bachis Pinna. Est una cosa chi potet fàchere un'àteru chi si assimizet, chie siat chi siet, bastet chi mantenzat su segretu. Si fit istatu pro me, su tempus meu lu dia colare inoche, in sa libra, arrejonande chin tecus, in fracas e in berrita, che a tie. E imbetzes mi devo 'estire de oro e de prata, chin sa mitra chi pesat una dechina 'e chilos, e devo restare inie. Non b'at bisonzu chi restes semper inoche, bastat chi 'enzas donzi tantu, cando ti cramo e cando as bisonzu de cussitzu. Ma nd'apo bisonzu donzi die e donz'ora. 'Eni tue a su Vaticanu, comente 'achiat babbu tuo dae tantu in tantu. Jeo ti cuo e a de note arrejonamus a discassu de donzi cosa. Oje, poite m'as cramatu? Ca apo cumpresu una cosa. E ite as cumpresu? 'Achet Pio dodicesimo de sedennesi e 'ocannesinne sa mitra. Tue non credes in sos fòmines. In custu t'isbaglias. Nono, no m'isbaglio. Chie istat inoche sas ideas las at craras che su sole cando si pesat dae su Monte Lùvula. Est a tie e a sa zente che a tie chi si cunfunden sas ideas e sos sentimentos, ca su sole non lu 'ides mai cando si pesat e ca non restas mai solu a pessare. Tue non credes in sos òmines, credes in sos prìteros, a sos miliardàrios, a sos cardinales, a sos regnantes e a zente gai. E non sono òmines, Nono, non sono òmines, tue lis credes ca ti paren deos. Òmine so jeo, chi su sole lu 'ido cando si pesat donzi manzanu e cando si nch'intrat donzi sero. Tue puru ses òmine, tzertu, ma issos puru. Nono, non bi credes, Sono argas. Su su prus òmine de issos juchet a palas prus peddes de totu sas ormicas de sa libra. Sono argas, non cristianos. Ma tue non los connosches. E ispero de non los connòschere. De non los connòschere mai, mancunu, e mancu pintu. Ma e tando, comente potes giudicare si no ischis? Apo natu chi no los connosco, non chi no isco. Ma dae ite ischis? Dae su chi 'achen. Est cussu chi contat, non sa cara e sa carena chi juchen, sas medaglias chi si ponen. No est su pilu chi contat in s'omine. Su pilu s'abbaitat a su caddu. Su chi 'achen. Custu re italianu e-i cussu Mussolini non bi cheret meta a ischire chi sono argas. Non b'at bisonzu de los bìdere andande a caddu, nen murghende, nen de los arrejonare. Mi bastat de ischire ch'an rechiamatu sa zente pro 'acher gherra e deretu isco chi non sono cristianos, òmines, ma argas. Ma no est una cosa gai sèmplitze, comente naras tue. E comente ischis tue? Jeo l'isco, ca est semplice, tue ca no la cheres cumprèndere ti l'imbòlicas, ma si nche 'ocas sos imbòlicos, e custu jeo lu poto 'achere e tue nono, 'ides chi sa cosa est pròpiu comente ti naro jeo, sono argas. Una 'oche dae totu sos altoparlantes de Piazza San Pietro e de Piazza San Marco, de Trafalgar Square e de Place de la Concorde, de la de sa Piazza Ruja de Mosca e de Pechino, de Plaza de las Culturas e de totu sas piatzas e carreras de su mundu, finamentas a Piazza Cantareddu de Otzieri e a Piazza Nova in bidda, Una 'oche dae totu sos altoparlantes de sas istatziones ferroviàrias, radiofònicas e televisivas, dae sos altoparlantes de donzi nave, de donzi istàdiu, de donzi aeropranu e de totu sas iscolas e oficinas e ufissos e càmios e parcos, una 'oche in donzi telèfono, naraiat in donzi limba e una mano in totu sos telèfonos. Sas telescriventes e telègrafos in donzi giornale iscriiant in donzi limba, Deus est torratu! Deus est torratu a sa libra! Mialinu currat a inie, chi lu cheren arrejonare! Mialinu at intesu s'avisu in Piazza Maggiore de Bologna, prena prena de zente, arrivata dae totue po 'ider sos ballos russos. Sos altoparlantes sichian a dare s'avisu, ma niune bi daiat cara. Deus est torratu! Deus est torratu a sa libra! Mialinu ghira deretu po arrejonare! Deus est torratu! Niune ischit inoche chi Mialinu est isse, ma sa zente si 'achet a banda su matessi po lu lassare colare, abbaitandesilu a sa muta. Como est in Piazza Rizzoli, deserta, ma s'intendet galu sos altoparlantes chi sichin a dare s'avisu. Unu tassì l'est aspetande. All'aeroporto subito, narat Emilianu. Ma l'isco a inube deves andare, rispondet s'autista chin sa matessi 'oche de sos altoparlantes e si girat. Est Deus, est Zesu Cristu. Sos altoparlantes s'istan mutos, su tassì partit chene sonu perunu nen de motore nen de rotas. Ma non potimus arrejonare inoche, già chi semus bi semus ambas duos. Non so jeo chi ti cheglio arrejonare, est babbu. Babbu mannu, babbu mannu. Chi s'arva bianca, chi s'arva bianca. Su chi chin tecus e sa culumba 'achen sa Trinitate? Contos de prìteros, 'aulas e beritates totu a intrapare. In pacu tempus che sono già in Santu Bachis, acurtzu a sa Libra, ma a pede. In sa creja si firman. Son dechina e dechinas de annos chi Mialinu no la 'idiat. Sa crejedda est issa o no est issa? Su manneddu Giogli, su babbu e sa mama sono intro, precanne. Non si sono mòvitos mai dae inoche, non sono mai mortos. Essit sa mama e si lu basat. Itzu meu, itzu meu, mannu, ti ses fatu mannu. E dereta si nche torrat a intro. E a isse li restat in manos una une secata e sapore de mele in buca e làcrimas in ocros. Est cuntentu e dispiàghitu, su dispiaghere prus mannu e sa cuntentesa prus manna. A sa creja non potes intrare, li narat Zesu Cristu. E proite? Ca ses, ca est prena de mortos. E tando, mama? Morta. Mòveti, Babbu Mannu t'est aspetande in sa libra. Dae Santu Bachis a sa libra su caminu est totu a punta in susu. Est un'àndala chi morit in sa libra. S'idet s'erva rupinne virde dae sa terra niedda a un'ala e a s'àtera. Milianu s'incantat a reconnòschere unnos ch'aiat irmenticatu e rocas de granitu ube aiat giocatu sende minore, rocas chi assimizaian a pessones connotas. Unu boe corcatu in mesu caminu s'est abbaitanne a Milianu. Chi s'est firmatu. Isse puru abbaitannesilu bene in ocros. Ca li paret de aer connotu sa mirata. Milià, bene torratu! li narat su boe. Connoschende mi ses? Sono sos ocos de pessamentosu. Emmo, issos sono. A lu 'ides chi m'as connotu? li narat su boe. Isse so beru. Pessamentosu. Ma jeo t'apo connotu deretu, macari sias cambiatu meta, deretu! A ti l'ammentas de cando ti picaia a goropa? Embo, ti l'ammentas, lu 'ido. E de me a ti l'ammentas? Sa 'oche li 'enit dae palas. Est una crapa e po si dare a connòschere li sonat sa matalla. Pitzinnia! Ses pitzinnia! Acudite, acudite, Emilianu m'at connotu! Àteras crapas brincan dae totue sonande matallas e marratzos, totu cuntentas. B'est Andalitorta, mai cuntenta, Allegria, Santa Bianca, Sentimentosa, Vola vola, Ballarina, Non ti credo, Congiuntura, Rotea, Istami a largu, Male a ghirare, No est ora, Bene ti cheglio, Crastatzera. Est a mie chi est chircande? Meliat una crapedda essinde dae sa cama. Miliana! Sorre cara, sorre cara, chi t'an postu su numen meu. Ejò, crapas ebbia connosches? Chie at faeddatu est unu cane nieddu che piche. Meneliche! Semper a murrunzu! Galu tue ses? Ejò, ite credias? Chi so bannuleri che a tie, giramunnu. Jeo su ch'ipo so restatu. Meneliche, ma cantos annos as? Ipo già betzu cando ses naschitu tue e cando mi brincaia sa crata azicu ti potia. Ma cando Pepe Luisi m'at isparatu, tue ti nde ses prantu e cussu m'at torratu a bita. Ei su prantu chi t'as fatu cando an iscannatu a mie, a ti l'ammentas? Est un'anzone chi l'at natu. Milianu, embo, si l'ammentat a cumpanzosu. Bi l'aian datu a cumpanzu e giocaiat impare die die. A cando l'aian iscannatu est istatu una chita chene 'aeddare e una die e una notte pranghennelu e abbaitandesilu mortu, iscogliatu e impicatu a conca in giosso, chin sos ocos in foras dae sa disperascione. A mie però no m'as prantu cando m'an irgangatu. A mie ti m'as mannicatu chin frates tuos, nande, lampu ite bonu. Est unu sirvoneddu su ch'at faeddatu, chi a Milianu sende minore l'istaiat semper ifatu. A mie mancu nùmene m'as postu, macari cumpanzia ti nd'apo 'atu meta po unu paju 'e meses. Inoche totu ti cherene bene, ma jeo nono. Non ti la perdono, sa traitoria de no m'aer prantu a pustis de su ch'imus istatos impare. E mancu nois ti perdonamus. Tzilichertas chi ochidias a frunnedda, lepores chi tenias chin su cropu, putzones chi nos furaias su nidu. Via! Vaetinne dae sa libra, nois non ti cherimus. Rejone azes, rejone, ma bos bastet chi m'ammento de su male chi bos apo 'atu e mi nde pento. A beru ti nd'ammentas e a beru ti pentis? Embo, embo. E a tie, sirboneddu, t'apo prantu, annos dopo, e a lumen t'apo postu Abele. Su nùmene de su frate bonu mortu dae su frate malu Cainu. Non neres fàulas, 'achet Zesu Cristu. Ma ma no m'aiat mortu isse, narat su sirbone a Zesu Cristu. Isse m'at mortu ca no m'at prantu. Est chi m'an mortu prima de su tempus. Devian aspetare su tempus giustu po m'ispojolare e po si mi mannicare, chene mi 'acher s'ofesa. Ei su tempus 'it a puntu a bènnere, apenas chi m'essere pagrestatu e torratu aera. Est sa traitoria chi m'at ofesu. E de sa traitoria mea mi so pentitu e so inoche po ti dimandare perdonu. E jeo ti perdono, ma non ca ti ses pentitu, ma po s'ammentu. De sas dies colatas impare, jocanne, s'unu ifatu a s'àteru, tue currenne a mie e jeo a tie. Tando torramus frates. Torrate totu che frates e sorres. Sa 'oche chi lu narat est dae nou sa de sos altoparlantes de Piazza Majore. Torrate totu che frates e totu innossentes. Dae una tupa 'e chessa istupat un'òmine totu pragastatu e issambenatu, armatu de òdiu e de resòglia, brincanne a manca e a destra, istochitzanne s'àghera. Milianu lu reconnoschet dae su pore chi s'òmine li ghetat. Ballore! Ballore, emmo, so Ballore, mortu pro crupa tua, sa die chi t'apo ammatzatu ca no aias tentatu sos porcos e fin intratos a su meu. E po s'impodda data a tie, sos parentes tuos m'an mortu a corfos de ramu. Su 'e Ballore est unu cànticu, est unu ballu, ballu de gherra e de morte. Isse si difendet a istocatas e a brincos, rughende a corfu 'e ramu, torrande-si-nche a pesare chin d'unu tzacu. Brincat e rughet, como a un'ala, como a s'àtera de sa tupa. Totu sos de Piazza Majore li tzocan sas manos e dae sos aplàusos si tremene San Petronio e Sant'Accursio. Torrate che frates! Lu mèlian sas crapas de sa libra, lu mùliat pessamentosu, l'apeddat Menelicche. Est tote frates! Sonan sas campanas de Roma. Fraternitei, fraternitei! Abòchian mitzas e mitzas de istudiantes e de operajos pareginos in Place de la Concorde. Totu a bratzeta andate prima a sa sèria e pustis a passu torratu, a sa lestra e infines a ballu tunnu, totu volatu. Fraternitei, fraternitei! Abòchinan mitzas e mitzas de istudiantes e de operajos pareginos in Place de la Concorde. Totu a bratzeta andate prima a sa sèria e a pustis a passu torratu, a sa lestra e infines a ballu tunnu, totu volatu. Fraternitei, fraternitei, totolitò, totolitò, su trabagliu. Chi a su trabagliu, chi a su cristianu, totolitò, totolitò, torret in frutos in manos. Su ballu torrat a sa seria. A su puntu chi est unu Zesucristu ingresu su chi at cantatu a boche 'e notte. S'abba chi falat dae Toloschè totu pennet a Riu Majore. Si firmat de botu e su ballu si firmat, ma chene s'iscontzare, totu aspetande su meràculu. Milian est torratu a sa libra, abòchinat unu pitzinnu e lu ripitin sos altoparlantes, Milian est torratu a sa libra E su pitzinnu est isse matessi, sende minore, isse e su 'itzu suo prus minore. Babbu est torratu a sa libra, naran sos àteros fizos, torramus totu a sa libra, torramus a sa libra. Sos Pinnas torran a sa libra, narat sa zente. Ma non b'at restatu mancu domo, non bi nd'at bisonzu, ma morin de su fritu a sa prima temporata. Andamus totu a sa libra. A dite, gai, a dite istamus inoche? Inoche uve? Inoche in uve semus? E uve semus? Jeo so in bidda in bidda e tue? Jeo nche so in Torino, e bois? Nois semus in Argentina dae vint'annos, dae cando s'est cojuata Peppina. E sos àteros? Salvatore ch'est in Germania. E tue? Jeo so in Ghellai, aspeande a Salvatore chi torret e pesande sa famiglia. Ma tando tue ses Rosa, sa muzere de Salvatore. Emmo, e tue chie ses? Fratile tuo. Ma non mi connosches, so 'itzu de Billia. Non mi connosches ca so naschitu e paschitu in Polonia. Ma tziu Billia no est mortu in gherra? Nono, no est mortu, s'est cojuatu in Polonia. E umbe ch'est sa Polonia? Inoche, in umbe so jeo. E dae Polonia cheres torrare a sa libra, a una crastatza. Ma ite ti bi cheres de b'acatare? Totu sos parentes. Ma sono totu ispèrditos. Milianu b'est torratu e tocat de torrare totu a sa libra sos parentes vios e mortos, nepotes e matzores de Jogli su Santu. Ma Salvatore puru devet ghirare, isse puru, totu, finamentas Babbu Mannu chin s'arva bianca, chin Zesu Cristu e chin sa columba. Ma tando est abberu unu meràculu. Emmo! Bi andamus totu, Babbu Mannu bi 'enit isse puru. Gai mi naras. Gai ti naro e gai est. Oh Deus meu, si ghirat Sarvatore, su meràculu est fatu. Macari non bi 'enzat Babbu Mannu, Sarvatore ghiratu dae Germania no est nudda no. E jeo dae Polonia e Milianu dae Bologna e sos de Peppina totu creschitos, bachianos e bachianas e cojuatos dae Argentina. Sos mortos e sas creaturas. E Antoneddu dae Porto Azzurro gratziatu. Como totu sos altoparlantes in totu su munnu trasmitin sa matessi 'oche de Mialinu. Acudite, acudite zente dae totue, parentes, pastores e operajos emigratos in Toscana, in Torinu, in Germania, in Argentina e in totue, e bois mortos de Abessina, Abessinia, in Grecia, in Russia, in Libia e in su Carsu, in ispidales e in galera, in tzitades e in campagnas, pesatebonne e torrate a sa libra, donzunu chin totu sa zente chi at connotu e in totu sa vita e chin totu sos pessamentos ch'at àpitu, sos pessamentos chi donzunu est istatu. Acusite, acudite, pessamentos de sa zente, jeo so torratu a sa libra, so inoche. E bois inumbe sezis? Tue ube ses? Inoche. Inoche ube? Inoche, in Tokyo, Londra, Dublino, Hanoi, in totue ube so. Ma ube so? Ube bivet un'òmine non s'ischit prus. So inoche, in cuddai. In Dallas cando an isparatu a Kennedy. B'ipo. In Santiago cando an mortu a Salvatore Allende. B'ipo. Ube sutzedin fatos mannos bi so semper. Ido su chi achet sa zente e intenno su chi sa zente narat. Ido zente uchidennesi e zente vasannesi in totue. Zente bianca in estire de pannu e zente niedda nuda in pedde mama e bido frores de donzi colore ma chene nuscu perunu e donzi die ido a professor Kissinger arrivanne o partinne dae carchi aeroportu chene aer pasu e chene dare pasu. E tue dimandas ube so. So in totue e in neddue. E tando custa gana de ghirare a sa libra ite est? Est gana de ponner raichinas in unu locu pretzisu, gana de aer zente de arrejonare e zente e cosas de tocare. Ca su 'idere E intènnere zente chi bivet in campanas de fridu non mi bastat prus. Su istare in totue est unu istare in neddue, ti l'apo natu. A sa libra, a sa libra cantan òmines e fèminas a s'andira. E nche la 'ortan a passu sordatinu, a sa libra, a sa libra, pro nche la ghirare A grida istudiantina, Ho Chi Minh, a sa li! Ho Chi Minh, a sa li! Mialinu s'est pèrditu in mesu de sa zente e s'est chircanne. Sos altoparlantes lu dan in sa libra, ma non b'est. Una 'oche, non si cumprendet s'est de Mialinu o de Menelicche, narat chi nch'est in America, pranghende a Marilyn Monroe. Prus bella de s'ermosa Elena, est morta galu pisedda, pitzinna, picioca, anzonedda cuntenta, chi caentaiat donzi letu sende via e allegraiat sos muros de donzi istàntzia ridende dae sos calendàrios, manifestos e poster chi como sono totu fritos. Istàntzias tristas e letzolos fritos como. Camionistas gatios e istudiantes chene isperàntzia de si la 'idere una die a fiancu, seita in su matessi bancu, luchente che sole. Sole chi como si nch'est intratu e dae levante s'isterret s'umbra de su monte. Merelin, torra Merelin, in custa terra povera e oscura. E in custu lamentu Mialinu si bi riconnoschet. Acudite, lamentos e pessamentos, ghirate totu cantos a sa libra, sonate trumbas e tamburos, tzùnchios, chiterras e corros e conchiglias, e bois, limbas, ispertate, Tue, mùlia mare, e tue puru ventu, bois, tronitas, iscapàtebos, e tue, chìcula, canta, e tue, risponne, tùrtura, e tue, rivu, vita, curre. A caddu, totu a caddu, po andare a sa libra, òrdinat un'istudiante in unu megàfonu. Sos caddos sono milli e milli, e àteros milli e galu milli, e donzunu juchet briglia e sedda pintada. Rujos e mùrinos e nieddos e biancos, e donzi cavaglieri juchet un'istendardu e una èmina a goroppa 'estita de oro e de prata. Ei sos carros, tiratos dae boe, corripintos, unu carru po donzi caddu, e donzi boe juchet una manta. Totu a sa libra, òrdinat s'istudiante, e movent totu paris, caddos e carros, pessamentos e sonos, ocros e colores. Inube est Babbu Mannu? dimandat unu. E Marx inube est? dimandat un'àteru. Mortos! rispondet s'istudiante in su megàfonu. E tando chie nos ghirat a sa libra? Caddos e boe ischin su caminu, rispondet s'istudiante. Donzi caminu andat a sa libra. Bastat de non si dar 'orta pro b'assènnere.